Malawi Today. Mwaswera bwanji Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo chigawo cha usiku pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Muli bwanji konse kumene muli Malawi chigawo chino chakumadzulo. Ndinalonjezatu kuti ndibweraso ndiye ndafikaso ndikangona za nyuwani ndi mathamanga Malawi ndili pano kufuna kukudziwitsani kuti mudziwe kuti kodi kunjaku kukuchitika zotani pamene tikukonzekera chisankho cha pa 16 September pamene uja amati ndi odwala wokalamba akulephera kuyankhula zambiri tuzayankhulidwa. Ndithokoze Mai Joyce Banda chifukwa cha chinsonkhano chimene munali nacho mwauza anthu kuti kodi tibwererenso tikwanisa kugula tomato 1000 kwacha tomato mmozi 1000 kwacha. Tomato mmozi 1000 imene kale timati tikapita naye musika nkumaoneka iwe shasha kumaoneka dolo ukakhala mamuna iyayi ndithu ukamagula zinthu azimayi nkumakuyang'ana kuti komatu mamuna atundenda amene koma lerolo tapita ndi 1000 musikamo. Tapita ndi 1000 musikamo anthu azichita kukuyang'ana kuti kuda ndi wantchito wakwawo jeni. Ogwira ntchito mboma ku Malawi. Ogwira ntchito mboma ku Malawi. Somvese chisoni. Ogwira ntchito ku Malawi. Izizi we are talking reality. Osatiso kwana mizira oloso iwo ane naso. Ogwira ntchito mboma ku Malawi. Akumalandira 1500 rand. Ogwira ntchito tumboma 1500 rand. Ogwira ntchito mboma a general manager akulandira 2500 rand, 3000 rand, 4000 rand. Ogwira ntchito mboma ikafika ku 4000 rand amene yoyo ndiye kuti ali ndi chinyumba chachikulu koma mipando mulibe. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Salary ya ku Malawi imeneyo. Salary ya ku Malawi. Mmalandira ndalama zingati amwali? Anthu kulandira 150,000, 200,000 marandi. 900 randi. Ndeo mpeza wida akuitumikira MCP, akuitumikira MCP. Ndi akumalalata kulalata. Ampasa ndalama zingati? 1 million. Kuisungunula 1 million yo 4,000 rand. 4,200. Garden boy wa South Africa kulandira ndalama zingati? 6,000 rand. Ndalama zingati? 1 chakuti million. 1.8, 1.7, 1.9. Muli bwanji achakwera. Isomvesa isoni. Game ya gona anthu ndiye atumiza mautenga kuti Comrade Ntanywa. Wagwanayo munthu chigawo cha kumadzulo wa Malawi.
chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikudziwiseni kunena kuti mkazi wa malemu Sadik Mia amene timatcha kuti Abida Mia ayamba kulongeza katundu ndipo ayamba kunyamula katundu kuyamba kutumiza kwawo ku Zimbabwe. Zimenezi zikusonyeza chani? Mayankho musizipasa nokha Malawi. Mkazi wa Sadik Mia Abida Mia ayamba kulongeza katundu ndikumatumiza mmagali moto kutumiza ku Zimbabwe. Zikusonyeza chani kwa ifa Malawi? Rimpopo ndikore litajiwa ndiyo kuliwina wake kwa MPC akungonyoza teile kumanyoza muntu wakulu zona zimezi alibe nkhani zinazoyankhula ndiwauze kuti pa 16 ababa adziyokoka kwira ntchito. Ebile mwakubwera tibidiwe Profesa nanga cheni asa kodi ilipo timu yophunzira kuposa imene taona ni kwina koseko. Profesa ni masewera nanga judge ni masewera nanga former inspector general wa police ni masewera mtunda wake nduti isonkhano usiwanga eti ebani isiri makonda kuyankhula ule mwanu bwana estima ule mungoperekedwa kale ine monga mwana wa ngono inazichepesa ena also azichepese Malawi muno tikufuna mtendere rasta amaimira peace love and harmony tikamapita kusonkhano let's have peace tikamaka vota tikakumbukire mavuto onse amene ona boliwe mbamanena posa chidwa pawo chifukwa tsiku limene ndila judgment ndila chiweruzo anthu anabwera ndi mafufu kwambiri kumaoneka ngati iwewa ni madolo ndiye kodi zimene ationetsa zaka 5 izi ni madolo iwewa. That's why tikuti the return to the proven leadership manifesto a professor anapanga kale oyazingo khala adzangoruka kamodzi ko katikati ani kodi tikavota ni ndani kodi tufuna munthu wapaka nyamula maliftweti kapena makadoda mpira mgiraundi choncho manifesto ya PPM inamba kale kale ina mwa iyo ndi legalization of marijuana cannabis. President amene vomereza chamba Malawi kuti anthu azipindula ndi profesa nofa chamba mulipo apa munakalembetsa koma mukavotera nani kodi kuti bill ichakanika kusaina ene ya Malawi kodi ichana duchisa ma MP atu ija adzasainenso chifukwa panopa chamba 1 kg chimagulidwa 2 million kumpatsa zimayi 5 kgs and 5 million. Ndio tikamati job creation ndi chani? Job creation ndi tiyo. Cha Rastafari ever living, ever fearful. Parimpopo FM. Tikutera ti. Choncho wa Malawi ndati ndikuziwiseni kunena kuti wachiwiri kwa bwana wa Malawi Revenue Authority kumchinji amene wandi amziraho akuchita zaka tangali ndi chithyola banda akuzembesa magali moto. Amziraho amene ndi wachiwiri kwa bwana wa Malawi Revenue Authority kumchinji akuzembesa magali moto ndi achithyola. Rimpopo FM with Comrade Tanywa. Leo ukavota pa 16 September. September ndikuyenera kukavota choyambirira usangana mbali imene ndikuchokera usangana kuti munthu uyu ndi ndani komano manifesto imene iyike ikagwirizana ndi
mfundo zanga mene ndimaonera ndi mene zimayenerera kuti tikhale ngati dziko ine ndikavura choncho. Choyamba munthu akuyenera kukhala ndi manifesto onena kuti azakwanitsa kudyetsa anthu osaukawa. We are not talking about anthu amene akuyendayenda m'magalimotomu komano tikuyankhula za anthu ngati ife ndi anzanga ena mukuwaona ali balalawa. Fake ifeyo ndi amene timakhala victim ya ma-politicians. Ifeyo we are the victim of politicians. Ma-policies awo amene amapanga akakhala kuntundako ndi amene ife amatitani amatibwereka. Fa wina aliyense akalowa. Fake panopeti kuti tinene chilungamo. 90% ya dziko linoli ikupanga blame MCP. Nthawi imene DPP imachoka mu dziko munomu ndi boma lapita mtalika. Zinthu zinali kuonena kuti ife timanena kuti zavuta kopsa. Panopa awawa alipowa tikuti ayipa kwambiri sokuposa achawa. Ndi amene abwereyo azakhala uyipa kwambiri kuposa sondanizo ndi mmene dziko lathu limene limayendera tisingopita njira yake iti chifukwa chonena kuti timapanga embrace democracy. This country is not for democracy. Dziko ilili democracy. Democracy si amphawi. Democracy ndi yamayiko awiri padziko lonse lapansi. We are talking of United States of America and Great Britain. And nde iwoja ma-policies yawo kumene kuchakwa amatheka malingana ndi GDP yawo mene ilili. Komano ifeyo kunoku ndi mmene tilili. Panopa ndolena panopa. Ngongole imene tili nayo ngati dziko ikupanga cover almost 90% of Malawian GDP. Ndekuti ma-foreign investors kuona ma-information ngati amene acha sangabwere kunoku kuzapanga kuinvest zinthu zawo kuti mwina ena afalikhoza kusiya kubalasa mwina atha kutilemba kuti zintchito tina ndi tina zimene zese sizingachitike. Komano amene apanga benefit ndi amene akupanga nonse andale nonso pano. Andale ndi amene ali pa chiwongolero china chilichonse mu dziko muno. Amapanga zinthu akudziwa zoti tili ndi nthawi iyi tikamamaliza nthawi tikhala tanyamula mwakuti. Olo awatazatala tichosapo ife tibe nazo ntchito zimenezo. Komano amene timabwerekeka ndi ndani ndife. Apapa kokagula olo mwafusa amayi wachigumba nyamulachi kuti chidzadze chimene chichi kuti ni ndalama zingati. Yeti kunoku mtetsa ati malima tokha. Soya ati malima tokha. Why are we buying cooking oil pa chimtengo chokwera? Tikufa ndi njala bwanji pamene madzi kunoku amangoyenda pena paliponse. www.ymcgtown.com Buyine bungukwanika mwiwala ini maisa ndikulota koma indi chonse chikomo chako changale chitatu nichapita chipasi saulo sililima ujainu anthu nikulide manda kungantu anthu kusala nzeru zapasiro ino Amalawi imfa ya chilima yapengesa MCP. Imfa ya chilima yapengesa MCP. Ndendo kufuna utenga upite kwa ino maziphunzitsi nonse mu dziko la Malawi. Utengawo ndikufuna upite kwa maziphunzitsi onse mu dziko la Malawi. Kama maphunzitsa ku primary school, kama maphunzitsa ku secondary school, kama maphunzitsa ku university, ino amene mmachedwa ma lecture, amene mmapasidwa mwayi wopita kukayang'anira chisankho. You need to be careful. Mumenyedwa zinthu zazi, mupasidwa makofi zinthu zazi. Sitikufuna tizamve zonoti mphunzitsi wamenyedwa. Zimene zozo ifa Malawi sitikufuna. Amene musankhidwe kupita kukagwira ntchito yanu, kagwireni ntchito yoti ikakomera ya Malawi. Amalawi chigawo chakumadzulo kuno pamene ndikuyankhula pano, Shadow MP wina aliyense wa MCP wapasidwa ndalama yokwana 35 million kuti apite ku constituency kwake, apite kudera kwake, akanyengerere maziphunzitsi ndi ndalama zimenezi kunena kuti maziphunzitsi aipulumuse MCP kuti ibwerereso mboma. Ndiye ndikufuna ndibwereze maziphunzitsi. You need to be careful. Anthu anapasidwa promotion maphunzitsi koma salary yawo chimozimozi. Maziphunzitsi ndi anthu amene mwakhala mukuvutika. Ife tikukuwa siku ndi tsiku kufuna kukonza zinthu kunena kuti maziphunzitsi muzakhale anthu amodzi
amene muzizamva kukoma muulamuliro umene ukubwerawo. Madokta azakhale anthu okumva kukoma. Mukundimva kumeneko kuntengoko, mukundimva ino a DPP, mukundimva APP amayi Joyce Banda. Nkhondo tikumenyayi ndiyonena kuti tikufuna maziphunzisi, tikufuna asilikali. Bifi imene imadyedwa ku military ija idyedweso, nyama imadyedwa ku military ija idyedweso. Lero ku barracks kumaso wati wankaka ku barracks msilikali yo akhala wathanzibwa. Ndiyo ndikunena kuti pakufunika kusamalisa kwambiri, pakufunika kusamalisa. Patuluka ndrama yokwana 35 miliyoni. Shadow MP wina aliyense wa MCP wapasidwa 35 miliyoni. Ndicho linga chonena kuti apite ku constituency kwake, kudera kwake, akanyengerere maziphunzisi, kunena kuti akabere chisankho. Nde ino amene mmayang'anira chisankho ndikufuna ndikuwuzeni nonse mamonita, musakalole kunena kuti nthawi ino ndi ya lanchi tikufuna tikadye. Mwauze zonena kuti tidya tikamaliza kuwerengera mavotiwo. Pa 16 tosa Malawi tisale kudya, pasapezekenso wina amene azikakhala kwakhwala kumakafuna kudya. Pa 16 ndi siku limene tikufuna kulombola dziko lathu. Mafuta aja tikugula modula aja, mafuta amene akusowa galimoto aja tikufuna azipezekaso. Tikufuna ana athu ayambe kuphunzira skulu ya ulere m'masecondary school. Ndiye pasapezeke mphunzisi wina wokapanga zawo chisiru. Landirani ndramazo zijeni, koma kumbukirani tsogolola nanu. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. This is the biggest comrade in music. I'm saying, love you. Mfumu yomwesekotewa yomweyina chomwe yanandilonjeza pachideni chimodzi wachichita achinyamata muna walonjeza chidzowa miliyoni koma ikakuku Amalawi program yanga kumadzulo kuno amene akunipasira ndacha a Transkulia Mr. Chikalongwa amene akupezeka pa namba la 07820322134. Mr. Chikalongwa Transkulia amene akupezeka pa 07820322134 amene akuzokunyamulirani katundu wanu ku Malawi koma kukubereserani ku South Africa komanso akuzokutengerani katundu wanu kuchoka ku South Africa kuupitisirani ku Malawi. Ndipo paluthenga wapadera kunena kuti transporter ameneyi anali kuchipatala, anthu ena achipongwe anamuchita chipongwe ndikumenya ndikumpweteka, koma panopa akupeza bwino. Koma katundu wanu yense amene nonse amene munatumiza katunduyo ali safe kuchokera lolemba limene likubwerali Mr. Chikalongwa mophatikiza ndi akazi awo komanso achimwene awo
ndi anthu ena akhala kugawa katundu ichoncho. Tonse amene tikufuna kutumiza katundu ku Malawi kapena tikufuna kubweresa katundu kuchoka ku Malawi kubwera ku South Africa, imbireni Chikalongwa Transkulia pa 0782032 komanso Dr. Lake amene akupezeka ku Durban aimbireni pa 07437803321. Dr. Lake amene ali ku Durban nambala yawo 07437803321 ali ku Durban. Nonse amene muli ndi mavuto osiyanasiyana amene mukufunika kuti mthandizike mavuto azisamba, yankhulani ndi Dr. Lake. Komanso msayiwale tili ndi lawyer wathu pa nambala iyi 076245885. lawyer wa Limpopo FM amene muyankhulane nawo akuthandizeni vuto lina lililonse. Nonse amene muli ku South Africa komanso tili ndi Dr. Yoko pa nambala iyi. Dr. Yoko akupezeka ku Kasungu 0980531215. Dr. Yoko 0980531215. ngati muli ndi mavuto osiyanasiyana. Komanso tili ndi Dr. Musa pa nambala iyi 0692622238 amene wakupezekera ku Rustenburg. Dr. Musa akupezeka pa 0699262238 akupezeka ku Rustenburg. Tonse amene tili ndi mavuto taimbirani Dr. Musa. Komanso tili ndi Bwana Dr. Chimera Aufi amene akupezeka ku Jimiston. Nambala yawo ndi 0641282423. nambala ya Dr. Chimera Aufi 064-128-24-23. mukayankhulana nawo akuthandizani. Nonse amene mwapondesedwa, nonse amene muli ndi mavuto osiyanasiyana kunyumba kwanu kunabedwa mukufuna akuthandizeni. Mwapondesedwa kasipa mukufuna akuthandizeni. Afiti kaya anthu akufunirani zoyipa taimbirani madokota athu amenewa. Ndipo ndifunanso ndikuwuzeni kunena kuti mukafuna nambala ya Limpopo mukufuna kutumiza mauthenga yanu, nambala ya Limpopo 073-257-1972. pali anthu ena mukumayimbira madokotala awa, mukumayimbira matransport awa kunena kuti tikufuna nambala ya Comrade Ntanyo. Nde nambala ndi imeneyi muimve 073-257-1972. mukatero mwampeza Comrade Ntanyo. musavutisenso madokotala kwauza kuti ife tikufuna nambala ya Comrade Ntanyo. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. kuchoka kumalawi mpaka kumazuru kipendo siku kizani kabuja hivyo vinsipo mbona msalai hata msiba na kuli na mamungu mujisa yuweso anaomole la sarasi anaomole siku la Malawi. ndikatero Super Limpopo FM ndikatero Christian Pompa mawaso ndikhala ndi transporter wina komanso ndikhalanso ndi anthu ena kuti ndikupaseni manambala awo amene atipange sponsor
programu ya mawa choncho nonse amene muliso kusiyabuswa nonse amene muli kusiyabuswa kuli bottle store kumeneko kuli bottle store kusiyabuswa mukagwira ntchito yanu mukatopa malo kachezera kusiyabuswa kumeneko tu ndiko side ina imene ya Mpumalanga choncho tibwere mawa programu imene tibwera pa Limpopo FM mulomo za kupeza akuti sakutulukatu EPM ndewa tulukatu ndendi mpwereretu mutano kuchipinde kutairetiko ali watuluka pita wa mtalika alichokuchitika ni chana ali mai Joyce Banda atu anali kulilongwe etu simene sikuchitika kumene kuku president wa ainaka alilongwe amene akuti ainaka alilongwe kuchipinda kwa MCP lero kwa sanduka pa baraza ndikateres tisiane pomwe pa Limpopo FM mnandine Comrade Ntanywa Pita utaiga azalenge pasi lake kukaponga mulilongwe malansipi ndizagwa chikulo mwero ndikubaleza bano muzidi